K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq kiwulak xq'ehil li xch'ajob'resinkil rib' jo' naxye li xChaq'rab' laj Moisés, ke'xk'am li Jesus Jerusalén re xq'axtesinkil sa' ruq' li Qaawa', jo' tz'iib'anb'il sa' li xChaq'rab' li Qaawa'. Chixjunil li xb'een alalb'ej teelom q'axtesinb'ilaq sa' ruq' li Qaawa'. Naxye ajwi' li xchaq'rab' li Qaawa' naq mayejanb'ilaq wiib' mukuy malaj wiib'aq k'ook'ob'. Aran Jerusalén wank jun li winq, aj Simehón xk'ab'a'. Li winq a'an tiik xch'ool ut aj paab'anel, yo chi royb'eninkil li xk'ojob'ankil xch'ool li xtenamit Israel, ut li Santil Musiq'ej wank chi xb'een. Ak yeeb'il chaq re xb'aan li Santil Musiq'ej naq ink'a' taakamq chi maje'aq taaril ru li xKriist li Qaawa'. Chi toch'b'il li xch'ool xb'aan li Musiq'ej kiwulak laj Simehón sa' rochoch li Yos. Ut naq ki'oksiik li k'uula'al Jesus xb'aan li xna' xyuwa' re xb'aanunkil li naxye li xchaq'rab' chirix a'an, laj Simehón kixq'alu li k'uula'al, kixnima ru li Yos ut kixye: Anaqwan, at Qaawa', chaq'rab'i laamoos sa' tuqtuukil usilal, jo' chanru yeeb'il chaq xb'aan laawaatin, xb'aan naq ak xwil rik'in wu li kolb'a ib' li xakawresi chiru chixjunileb' li tenamit, a'an saqenk re xkutanob'resinkileb' li junch'ol chik ut xnimal xloq'al laatenamit Israel. Sachsookeb' xch'ool li xna' xyuwa' rik'in li yeeb'il chirix li k'uula'al. Ut laj Simehón kirosob'tesi ut kixye re lix María li na'b'ej: K'e reetal, li k'uula'al a'in xaqab'anb'il chaq re naq naab'aleb' aj Israel te't'ane'q malaj te'wakliiq xb'aan. A'anaq jun eetalil li taawanq wi' jachok ib' re naq taakanaaq chi kutankil li wank sa' xch'ooleb' naab'al chi poyanam, ut laa'at jun ch'iich' taaxeq'oq re laawaanm. Wank ajwi' aran jun propeet, x'Ana xk'ab'a', xrab'in laj Fanuel, yo'lajenaq sa' li xteepal laj Aser. A'an ak xikenaq xhab', toj saaj naq kisumlaak ut wuqub' chihab' ajwi' kiwank rik'in li xb'eelom. Anaqwan xmalka'an chik ut kaahib' ro'k'aal chihab' wank re. Ink'a' naxkanab' li rochoch li Yos, yo chi k'anjelak chiru li Qaawa' chi q'eq ut chi kutan rik'in kuyuk sa' ut tijok. Sa' ajwi' li honal a'an kiwulak aran ut ki'ok chi xnimankil ru li Yos ut chi aatinak chirix li k'uula'al, rik'in chixjunileb' li yookeb' chi royb'eninkil li xkolb'al li tenamit Jerusalén. Naq ak xe'xb'aanu chixjunil li naxye li xchaq'rab' li Qaawa', ke'sutq'iik Galilea sa' li xtenamiteb' Nazaret xk'ab'a'. Ut li k'uula'al yo chi k'iik ut chi kawuuk, nujenaq chi chaab'il na'leb', ut li rusilal li Yos wank chi xb'een. Raatin li Qaawa'. Ut maajun taaxik chi jwal wi ink'a' tixpatz' li xkuyb'al.